Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah karya yang berjudul Rato Barandiri, ciptaan Abu Pribadi R. Antoni dan diaransemenkan oleh Sana Abu Kembali Upoi dan Upo Lek Parato Subscribe. Lah lari denai di rantau, memikirkan si badan diri. Kasih kabar tinggal, denai tak tahu baka babarito. Lai taraga na pula na basuo do ayah kandung. Mandekan bu balengan sajo Sarato dun sana nandenai cintoi janganlah dianggap denai orang lain. Iboyo hati rasakan kadiri badanku. Lain taraga nak bersama-sama, aku kadayo nasib badananku. Tabang juo batang taranta tinggal murah. Biarlah dengan yobani hati asalkan dun sana yobasanang hati malie dirinanko yo hidup indah ado sampai batenggang. Indah ado sampai